Hi, Assalamualaikum and good day everyone. So today we are going into new topic 4, which is chemical equation and also stoichiometry. If I'm not mistaken, this topic is actually has the biggest percentage untuk dalam examination kamu lah. Okay, so for this topic, it is divided into two subtopic, which is 4.1 chemical equation and also 4.2, which is stoichiometry. Okay, however, for today we are going to cover for only 4.1. But let's have a look at the an overview first on what we are going to learn in this topic. Okay, so for 4.1 chemical equation, what you are going to be learning is about the oxidation number, and then we want to write and balance equation lah. Ada dua jenis equation. One is chemical equation biasa, but another one is redox equation. Okay, and then 4.2 stoichiometry. Yang ni agak panjang and ada banyak calculation dekat sini, and you are going to use your knowledge that you have learned during topic 3 into this part. Okay, so first one is stoichiometry mass calculation. Okay, and then ada macam-macam lah kat situ, and then later on you will be learning about limiting reactant as well. Okay, and then you will be performing calculation involving limiting reactant and also percentage yield. Ada banyak lah benda, but itu later on lah kita akan tengok. Okay, so let's have a look at our learning outcome for today. So by the end of this lesson, you should be able to determine the oxidation number of an element in a chemical formula. Okay, and then to write and balance chemical equation and also redox equation. However, for this particular video, we are only going to cover for the first part, okay, which is to determine the oxidation number of an element in a chemical formula. But before we go into the oxidation number, kita kena sort of revise, I think. Okay, let's revise again. What is oxidation? What is reduction? Okay, so oxidation means the substance, it will lose one or more electron. Okay, dia akan hilang electron. Okay, meanwhile, kalau kita punya oxidation number, in terms of oxidation number pula, it will increase in terms of oxidation number. Okay, so electron dia hilang, tapi oxidation number dia meningkat. Okay, and then it acts as a reducing agent. Okay, so any substance that undergoes oxidation, we call it as reducing agent ataupun reductant. Depends lah. Okay, so for example, kita ada sodium kat sini. So as you can see, sodium ni dia remove satu elektron. Okay, ini dia remove satu elektron. So bermaksud sodium atom dekat sini, inilah yang dikatakan sebagai reducing agent. Okay, sebab dia yang hilang elektron. Okay, so dia release satu elektron kat sini. And in terms of oxidation number pula, mungkin waktu ni kamu tak faham lagi, it's totally fine, but just terima je dulu. Okay, but the oxidation number of sodium atom adalah 0. But then once dia dah release elektron, sekarang ni dia dah jadi sodium ion kan. So now oxidation number dia adalah positive 1. 0 kepada positive 1, increase in oxidation number. So it shows that they undergoes oxidation dekat situ. Okay, and then the next one is reduction. So reduction pula dia terbalik lah dengan oxidation. So if just now oxidation, it release electron, they lose electron. Meanwhile reduction pula, it gains electron. Okay, at least 1 ataupun 2 or more. Okay, and then in terms of oxidation number pula, dia akan decrease, okay, in oxidation number. And if anything that undergoes reduction, we call it as a reducing agent ataupun oxidizing agent ataupun oxidant. Okay, and then kalau kita tengok example kat sini, we have hydrogen. So in this case, this particular hydrogen atom here, it gains 1 electron. Okay, so hydrogen gains electron, therefore hydrogen ni dikatakan sebagai oxidizing agent lah. Okay, oxidizing agent, and then since it gains 1 electron, so dia dapatlah H negatif kat sini. Okay, so kalau kita tengok in terms of oxidation number, initially oxidation number of hydrogen atom is 0. However, once they gain 1 electron, now it becomes negative 1. So there's a decrease in oxidation number, menurun daripada 0 pergi negative 1. Okay, so kita nampak lah dia punya oxidation number menurun. Okay, so basically any reaction yang dipanggil redox reaction ni kan, bermaksud
ada berlakunya reduction and also oxidation at the same time. Okay, dia takkan dipanggil sebagai redox reaction kalau dua-dua tu tak berlaku. There's no reaction that only reduction can occur without oxidation process tu berlaku, or vice versa. Okay, so basically yang hijau ni as you can see dia release electron kan, bermaksud this particular green substance here is dia undergoes oxidation, meaning it is oxidized compound. Okay, bermaksud ini adalah apa? Ini adalah reducing agent sebenarnya. Okay, because it undergoes oxidation. Dia terbalik lah. Kalau dia undergoes oxidation, what kind of agent it is? Reducing agent. Okay. Meanwhile, the red substance here, red ke orange ke, I don't know. Okay, so as you can see, it gains electron kan? Dia terima electron from the green substance. Therefore, this is considered as a reduced compound, meaning it undergoes reduction. So, yang ni pula dipanggil sebagai oxidizing agent. Okay, so before kita pergi tengok ada lebih sikit pasal ini. Okay, macam mana nak ingat reduction ke, oxygen ke, yang hilang elektron ke, ataupun gain elektron whatsoever. So ini tips daripada waktu Miss sekolah dululah. Miss diberi tips kalau untuk in terms of electron lah, Miss pakailah daripada sekolah menengah, daripada Miss Form 5, Miss dapat benda ni. Sampai sekarang Miss masih ingat lagi. But this one is specifically for for electron only. Okay, you can only apply this for electron sahaja. So oil rig, do you know what is oil rig? Oil rig is pelantar minyak. Okay, oil rig. So basically O dekat sini stands for oxidation. So oxidation is losing. Okay, bermaksud dia hilang elektron. Meanwhile R is reduction. Reduction is gaining. So dia akan gains electron. So ini only apply for electron. Okay. Apa tadi Miss nak cakap? Oh ya, ada satu lagi benda yang Miss belajar ni daripada sini-sini kamu lah. Dia orang ajar Miss buat macam ni. Okay, rock kan, rock. Okay, R, alang-alang rock kan, R adalah untuk reduction. So dia guna HON, H-O-N-E. Okay, so sebenarnya reduction ataupun oxidation ni dia bukan setakat affect electron and also oxidation number, but it also affect hydrogen dengan oxygen. Okay, so HON tadi kan H-O-N-E. So HON ni meningkat kan, ni menunjuk ke atas, bermaksud hydrogen dia meningkat. O pula adalah untuk oxygen, oxygen menurun. Okay, bermaksud dia hilang oxygen. And then N pula adalah number of oxidation, oxidation number lah. So oxidation number pun menurun, betul kan? Reduction, oxidation number dia menurun. Meanwhile E pula, E naik atas, meaning gain electron. So ini untuk R, rock je lah, untuk reduction je. So in order for you to identify the untuk oxidation pula, it would be yang terbalik kepada yang ni lah sebenarnya. Okay, susah nak buat. Okay. Okay, tapi susah lah kan. So Miss rasa it will be easier for you to remember this untuk reduction. So oxidation would be the opposite one. Okay, and then yang ni just another explanation of reducing agent and also oxidizing agent. So basically A dengan B ni kan, A dengan B ni sebenarnya dia react together. Okay, and hasil dia adalah yang bahagian bawah tu. Okay, A dengan B yang bahagian atas ni they react together, and then terhasilnya yang bahagian bawah, produk dekat bahagian bawah ni. Okay, so apa yang berlaku kepada A adalah A ni dia akan hilang elektron dia. Dia hilang elektron, sebenarnya dia bagi dekat B sebenarnya. Okay, sebab tu kalau kamu tengok elektron merah arrow ni dia pergi ke bawah, dia pergi kepada B. Okay, so A it loses electron, meaning A is being oxidized. Dia hilang elektron. So A is, we call it as a reducing agent. Okay, kenapa dia dipanggil reducing agent? Sebab dia telah menyebabkan B is being reduced. Okay, meanwhile B ni pula it gains electron. Okay, dia gains electron. Okay, jadi since dia gain electron, bermaksud dia telah menyebabkan A ni being oxidized. So that is why it is called as oxidizing agent. Confusing kan? Okay, I'll try to give you a quick analogy. I hope this will be helpful lah, bukan makin confused. Okay, so let's say Miss ada sweets, gula-gula tu umpama elektron lah sebenarnya. Okay, Miss ada sweets, Miss bagi kat kamu, kamu akan rasa
tu akan rasa apa? Sebenarnya kalau terima sweets ni ataupun benda-benda manis, coklat, whatever, kamu akan rasa happy. Okay, sebab kamu dah gain something, betul tak? Kamu gain something. So, kamu akan rasa happy. So, Miss dipanggil agent happy. Sebenarnya. Okay, sebab Miss telah menyebabkan kamu jadi happy. So, Miss dipanggil sebagai agent happy. But what actually happened dekat Miss? Miss kehilangan something. Okay, Miss hilang coklat ataupun sweets tu tadi. Menyebabkan Miss rasa sedih. Okay, so Miss hilang something tu, Miss rasa sedih. Okay, tapi kamu pula dipanggil sebagai ejen sedih lah kalau macam tu. Sebab kamu telah menyebabkan Miss sedih. Tapi apa yang berlaku kat kamu sebenarnya? Kamu sebenarnya gain something and kamu rasa happy. Boleh nampak? Okay, so itulah peranan reducing agent dengan oxidizing agent tu lah. Okay, so Miss tadi ejen happy, kamu ejen sedih. Kenapa kamu ejen sedih? Sedangkan kamu rasa happy sebenarnya kan? Kenapa kamu dipanggil ejen sedih? Sebab kamu telah menyebabkan Miss sedih. Okay. Miss pula dipanggil ejen happy despite Miss rasa sedih sebab Miss telah membuat kamu rasa happy. Benda tu lah berlaku sebenarnya kat sini. So A is being oxidized. So that is why it is called as a reducing agent. Okay. Because disebabkan A ni lah dia menyebabkan B ni reduced. So that's why it is called reducing agent and vice versa. Oh my god, Miss harap kamu tak makin confused. Kalau confused, ulang balik. Okay, ulang balik sampai kamu faham. Ataupun kamu repeat dekat diri kamu sendiri sampai kamu faham konsep ni. Kalau tak faham juga, and then kamu just terima yang, okay, kalau benda tu undergoes oxidation, bermaksud, kalau in terms of agent, dia terbalik je lah, dia reducing agent. Okay, kalau dia undergoes reduction, bermaksud, dia adalah oxidizing agent. Cara yang itulah, tapi tak best lah tak faham sebenarnya. Lagi bagus kalau kamu faham. Okay? Ya Allah, 2 minit ke 3 minit sekejap Miss nak explain dah ni. Okay. Finally, we are going into the determining the oxidation number. So, in order for us to identify oxidation number of a compound or a specific element dalam sesuatu molecule or ion or whatsoever, okay, kita boleh bahagikan kepada 8 kategori lah. Okay? So, the very first one adalah free element. Okay, free element, tak kisahlah dia adalah sebagai atom ataupun molecule. Okay, the oxidation number is 0. Okay, so for example, if kita ada sodium atom ataupun chlorine molecule, okay, because it consists of only one type of atom kan, ada satu je jenis elemen, therefore dia punya oxidation number is 0. Okay, yang ni Cl2 pun dia tetap 0 jugalah. Okay, kita akan anggap tu 0. Ini adalah example lain, kamu boleh tengok jap. Okay, Miss pergi kepada nombor 2 pula. Okay, nombor 2 pula kita akan fokus on the group 1 and also group 2 metals. Okay, so basically group 1 and group 2 metals, the oxidation number adalah equals to the charge on the ion. Okay, so usually kalau group 1 metal, okay, group 1 metal, dia punya oxidation number adalah +1 lah. Okay, kalau dia adalah group 2 punya elements, so dia punya oxidation number is usually +2. Okay, tapi dengan syarat dia dalam bentuk ion lah sebenarnya kelas. Sebab tadi, kalau kamu ingat, tadi free element tadi, sodium atom, dia punya oxidation number is 0. Okay, itu adalah sebab dia free element. Okay, dia dalam bentuk neutral dia. Tapi yang ni dalam bentuk charge. Group 1 and group 2 yang dalam bentuk ion punya. Okay, so sama je dengan charge on the ion. So for example, sodium ion +1, magnesium ion +2 and so on. Kamu boleh tengok sendiri ya. Okay, and then yang ketiga pula adalah monoatomic ion. So monoatomic ion ni kita apply both kepada anion and also cation lah. Okay, so basically kalau yang ni pula oxidation number dia adalah sama je dengan charge yang dekat ion tersebut. For example, if kita ada oxide ion, so since oxide ion 2 negatif, bermaksud negatif 2 lah dia punya oxidation number. So oxidation number ni kita letak sign dekat depan, okay? Lepas tu nombor kat belakang. Kalau charge dia terbalik kan? Okay. Kalau magnesium pula +2 lah. And then let's say kita ada aluminium ion Al3+, therefore oxidation number is +3. Kalau kita ada sulfide ion S2 negatif, therefore -2. Okay. And then yang keempat dah kan? Yang keempat pula adalah halogen. Okay, halogen group 17. Okay, dalam periodic table tu. So kita ada fluorine and other halogens. Okay,
other halogens is like Cl, Br, and also iodine. Okay, so they always have oxidation number of -1. Okay, -1 sebab sebenarnya dia orang akan gain satu elektron in order to achieve octet kan. Sebab tu dia sebenarnya -1. Tapi kalau kita punya halogen ni dia attach with oxygen, automatically dia punya oxidation number akan dapat a positive number. Bukan -1 lah. Okay, except for fluorine. Okay, bermaksud bila Miss tulis except for fluorine kat sini, fluorine is always -1. Okay, fluorine punya oxidation number is always -1. Tapi untuk halogen yang lain, dia jadi exceptional kalau dia attach dengan oxygen. Bila dia attach dengan oxygen, dia dapat positif. Okay, but other than that, dia attach dengan benda-benda lain, supposedly dia adalah -1. For example, let's say kita ada sodium fluoride. Okay, bermaksud fluorine ni, kalau dalam sodium fluoride ni, dia punya oxidation number is -1. Specifically untuk fluorine ni. Okay, sebab tu dia tulis kat sini, oxidation number of fluorine in sodium fluoride, -1. Okay, so kalau kita ada HCl pun, -1 juga. Cl dalam HCl, -1. Tapi, bila Cl ni, dia pergi attach dengan oxygen, dia jadi positive value. Jadi positive 7 pula kat sini. Nanti kita belajar macam mana nak dapat positive 7 ni. Okay. And then, number 5 pula, kita tengok kepada hydrogen. Hydrogen pula, it is always positive 1. Kecuali bila dia attach dengan metal. Okay, sebab metal ni is something that always lose electron kan. So bila dia lose electron, dia punya charge is positive. So bila hydrogen attach dengan metal, automatically dia akan jadi -1. Okay, only with metal. Kalau dia dengan non-metal, it is usually +1. Okay. So in HCl, dia akan jadi +1. Kalau dalam ni sodium hydride, sodium is a metal, therefore dia jadi -1. Okay. In this case, this is another example of metal hydride, so MgH2. So again, kat sini pun -1 juga hydrogen punya oxidation number. Okay, yang ke-6. Now kita ada oxygen. So oxygen has oxidation number of -2 in most of its compound. Okay, so usually oxygen ni very simple lah, dia punya oxidation number -2. Kalau kita tengok contoh kat sini, magnesium oxide, dalam ni -2 oxidation number dia. Kalau water pun dalam ni oxidation number untuk oxygen is -2. Tapi ada 2 exceptional rules. Okay, the first one adalah kalau dalam peroxide. If it is in peroxide, so somehow the oxidation number of oxygen is -1. Okay, for example, peroxide yang kita ada adalah hydrogen peroxide lah, H2O2. H2O2 is different bukannya water. Water H2O kan, ini adalah peroxide. So in this case class, dia sebenarnya adalah -1. Oxygen dalam ni -1. Okay, if it is peroxide. Another exceptional cases adalah bila dia attach dengan fluorine. Okay, sebab tadi kan Miss ada cakap kan, fluorine, it is always -1. Okay, therefore, bila oxygen ni attach dengan fluorine, so somehow, oxygen akan dapat a positive oxidation number dekat sini. So, if kita ada OF2, okay, so oxidation number of oxygen dalam OF2 ni is actually +2. So somehow kita dapat a positive value kat sini. Okay, sebab compared to halogen yang lain, halogen lain kalau attach dengan oxygen, oxygen masih lagi remain -2 kan. Tapi bila dia attach dengan fluorine, somehow dia tak akan dapat -2, itulah dia akan jadi positive. There's a reason actually why fluorine is always -1. Okay, tapi later on lah, kalau Miss ingat, nanti Miss terangkan dalam topik 6. Okay. Alright, and then number 7. Tinggal 2 lagi kan, 7 dengan 8. Okay, so number 7 ni, kita tengok kepada neutral molecule. So neutral molecule ni is basically 0, dia punya oxidation number. Macam mana dapat 0 ni sebenarnya? 0 ni kita akan achieve bila kita tambahkan semua oxidation number of each atom yang ada dalam molekul tersebut. Okay, it will be equals to 0. For example, H2O. H2O as a whole
H2O. Kita bukannya tengok hydrogen, kita bukannya tengok oxygen. Kita tengok H2O tu as a whole, oxidation number dia adalah 0 sebab dia neutral molecule. Kalau HCl pun 0, KMnO4 pun 0 juga. Okay, macam mana kita tahu ni neutral molecule? Tak ada charge, kan? There's no charge. So dia neutral molecule. So semua ni oxidation number dia adalah 0. How exactly dia dapat 0 sebenarnya? So as you can see kat sini, dia ada mention yang sum of the oxidation number. Okay, so for example, misalnya ambil kat sini. Dalam nota kamu buruk sikit kan bahagian yang ni? Sorry ya. Okay, tapi kalau kita tengok ini. For example, kita ambil NaCl dahulu. Okay, antara Na dengan Cl, yang mana yang kamu tahu oxidation number dia? So somehow misalnya dua-dua boleh tahu. Sebab Na daripada group 1. So obviously, positive 1. Cl pula daripada group 17. So obviously, negative 1. So if you total up the oxidation number kat sini, positive 1 minus 1, you will get 0. Itu yang dimaksudkan dengan sum of the oxidation number of all atom. Dia akan menyebabkan molekul tersebut dia jadi 0. Disebabkan total oxidation number ni 0 lah dia dikatakan sebagai neutral molecule sebenarnya. Okay. And then kita ada juga KMnO4. Okay, KMnO4, K kita boleh tahulah because it comes from group 1. And then antara manganese dengan oxygen, I think supposedly by now you should know the oxidation number of oxygen. So oxygen negative 2. Tapi jangan lupa oksigen dalam ni dia ada 4 oksigen. Okay, ada 4 oksigen. Bermaksud negatif 2 ni kena ada 4 sebenarnya. So oxidation number untuk oksigen saja total dia kat sini sebenarnya adalah negative 8. Okay, so ini negative 8. K kita positive 1. Bermaksud manganese kita berapa sebenarnya? So manganese kita sebenarnya adalah positive 7. Okay, so basically macam ni lah. Kita tahu KMnO4 ni, okay, KMnO4 ni oxidation number dia adalah 0. So kalau kita nak dapatkan the oxidation number, it is basically macam ni lah sebenarnya kan. Dapat 0 kat situ. 0 yang kanan sekali ni 0 bukan oksigen. So we know that K is positive 1. Tapi Mn kita tak tahu, kita boleh letak X. Okay, and then kita punya oksigen negative 2, 0 kat sini. So kalau kamu rearrange balik, you will get that X is equals to 8 tolak 1. So you will get value positive 7. Ini adalah cara spesifik kalau kamu nak identify. Kalaulah soalan tanya, what is the oxidation number of manganese in KMnO4? So basically this is how you can identify the oxidation number of a specific atom ataupun elemen dalam sesuatu molekul ataupun compound. Okay, so kalau zinc dan oksigen ni pula, zinc oxide ni, so zinc mungkin kamu tak tahu berapa pun oxidation number dia, but oxygen kamu tahu negative 2. So automatically, in order for us to get this as 0, bermaksud zinc punya oxidation number is plus 2. Okay, and then the next one, yang ni fluorine kita tahu negative 1 tapi dia ada 2. So calcium kat situ dia akan jadi positive 2 lah. So positive 2 plus negative 1 darab 2 sebenarnya, you get 0. Okay, so itu untuk neutral molecule. And last kali kita ada polyatomic ions. So untuk polyatomic ions pula, oxidation number dia adalah the net charge of the ion. Okay, so basically kalau yang ni kita just tengok charge yang dekat hujung sekali tu lah. Ni negative 1 kan. Bermaksud negative 1 lah oxidation number of this particular polyatomic ions. So same goes to the rest. Yang ni 2 negative. Bermaksud negative 2 lah oxidation number dia. Yang ni NO3 negative, negative 1. Okay, so again from this particular polyatomic ions ni, okay, kamu boleh identify specific oxidation number for each element sebenarnya, mana yang kamu tak tahu. Okay, so in this case, example kat sini, dia just letak NO3 negative 1. Okay, how exactly dia dapat negative 1 sebenarnya? That is because oxygen, dia punya charge, dia punya oxidation number is negative 2. Kat sini somehow dia dah bagi kat kamu lah, oxidation number of nitrogen is positive 5. Okay, so kalau kita total upkan positive 5 tambah negative 2 times 3, because oxygen dalam ni ada 3, therefore you get negative 1 dekat situ. Okay, tapi sebenarnya satu lagi Miss nak tunjuk. Okay, so for example kat sini, yang ni tadi sebenarnya Miss dah ajar lah, tapi tadi Miss ajar untuk neutral molecule. But in this case, you need to assign the oxidation number of
chromium in chromate ion ni. Okay, Cr2O7 tu negatif. Okay, jadi solution dia adalah, kamu dah tahu dah, total oxidation number of semua atoms yang ada dalam ni akan bersamaan dengan negatif 2. Sebab dia punya oxidation number ni 2 negatif kan? Dia punya charge ni 2 negatif. So, oxidation number untuk ion ni adalah negatif 2. So, okay, kita tahu letak negatif 2 kat sini. Okay, jadi dekat sini, you are to look for the chromium punya oxidation number. So, jadikan ini sebagai X lah. Ataupun just letak Cr je pun boleh. Okay, so in order to get the oxidation number of Cr, basically dia adalah 2 Cr tambah 7 oksigen. So, kamu patut tahu dah oksigen punya oxidation number, which is negative 2. So, rearrange balik semua ni, kamu akan dapat 2 Cr equals to positive 12. Okay, and then maksud tu untuk 2 Cr, maksud 1 Cr adalah positive 6. Okay, so dapatlah sebenarnya. Okay, so untuk chromium class, untuk chromium dia ada banyak oxidation number. Ada positive 6, ada positive 3, ada positive 2. And for each different ion, okay, Cr positive 6, Cr6 positive, Cr3 positive, Cr2 positif, semuanya sebenarnya dia ada colour yang berbeza. Okay, ada yang orange, kalau positive 3 yang green, kalau yang blue ni yang positive 2. Okay, so yeah, so it's your turn untuk try pula. Okay, I think the question here are straightforward. You just have to look for the oxidation number of apa benda yang diminta ni lah. Nanti kamu boleh baca sendiri. Okay, and quotes of the day kan. Okay, so this one. Okay, so how are you? How are you? No, really, how are you? Okay, sometimes we say we are fine when we are not, kan? So please speak to someone if you're feeling low, ataupun if you're feeling down, if you're feeling under the weather or something, please speak to someone. Okay, and also ask a friend how they really are too. Okay, tanya dia orang sendiri pun macam mana juga. Are they fine? Are they okay? Okay, boleh tanya. So Miss harap lepas ni mungkin kalau ada someone dah dalam kepala kamu sekarang ni, so pergi text dia orang, just text dia orang randomly, it's fine. Okay, and just ask them, hey, just checking in to see how you are doing. Okay, because this kind of small gesture, kamu takkan tahu macam mana dia boleh menyentuh hati orang tu. Okay, so tanya. Kadang-kadang sama ada orang tu okey kah, tak okey kah, orang tu misal saja tetap akan berterima kasih dengan kamu sebenarnya kalau kamu tanya. Okay, but let's say there's no one come to your mind. Okay, kalau mungkin ada yang boleh nak text best friend ke ataupun nak text cousin kan. Okay, but if there's no one dalam kepala kamu sekarang ni untuk kamu tanya like how are you, so why not just ask yourself then. Okay, tanya diri kamu sendiri, are you okay? How are you? Okay, because sometimes it is good to actually tanya diri sendiri and for us to acknowledge our own feeling. Okay, apa sebenarnya kita punya, apa yang kita rasalah sebenarnya. Okay, yeah, I think that's all class. Okay, so go text someone now. Okay, bye bye. Assalamualaikum.